Parlamentario Andin Bikker awe a pidi minister di Enseñansa pa stop di piki pieu riba e asunto di jaarrekening di SKOA y na lugar di esaki señala su prioridadnan pa enseñansa. El a bisa Staten awe cu su acercamento como co-legislador ta pa papia riba e maneho di gobierno y e oportunidad pa presenta amiendanan. Amiendanan pa por ehempel aloca fondo pa un entidad manera SKOA. Ya caba parlamentario Andin Bikker a controla presupuesto 2005 y esaki ta lag'e cu inquietud. Ora cu bo promove cu educacion, constantemente nos tin tur hende papia cu educacion ta primordial, mester inverti mas den educacion, pero ora puntje komt bij paaltje, hopi biaha ta bira wak, no tin hende mas. Anto, esey nos ta e sentimento y nos ta tambe ora nos wak e presupuesto di 2005 di pais Aruba. Y mi ta permiti mi mes papia rato den cuadro di presupuesto, paso nos kier papia riba dje tambe, e reunion cu nan a yama 10 pa 4 ayera atardi, pero nos ta preparando caba riba e tematica di presupuesto, cu ta trata educacion, pa nos trata e tema y un tema central di dje ta alocamento di fondo y prioridad. E parlamentario tabata presente den e reunion pa atende e subsidio na SKOA y asunto di schoolgeld y tambe controversia na scol Kudawecha, cu tabata riba agenda. E lider di fraccion ta kier cu gobierno ta perde e prioridad for di bista ora di aloca fondo pa enseñansa. Nos ta sumamente straño cu un gobierno ta permiti su mes pa bisa bo aki cu no, nos no a jaarverslag di 10 aña, nos ta constata cu mas cu 10 aña caba SKOA cu ta representa como 80 pa 85% di educacion basico cu nan ta maneha scol aki y nan mes, gobierno mes ta constata y ta bisa den prensa cu mas cu 10 aña caba no tabatin un aumento di subsidio. Awor cu nan ta keda piki pieu den mi concepto riba jaarrekening si of no, etc, etc. Staten mester controla gasto di gobierno y con ta aloca fondo di pueblo, mescos cu prioridad cu gobierno ta duna na esaki. Consecuentemente, e parlamentario tin diferente pregunta pa minister di Enseñansa. Segun mi, den mi concepto, un amienda, si un amienda mester bin, pa duna SKOA 1 miyon florin mas pa aña, riba un presupuesto cu tin un tekort di casi 2 miyon, si mi no ta hera, anto financiero tekort mas cu esey, cu esey ta eigenlijk cosnan relativamente chikito. Anto, pesey mi ta haya, cu e minister mester duna un contexto rato, kico ta prioridad, pasobra si bo tin 600 mil florin pa duna un academia, cu mi no sa cuanto studiante tin den, den e contesta na rapport pa loke ta trata, riba pregunta di Raad van Advies, gobierno no a duna claridad riba esey tampoco. El a djis bisa cu e ta pas di un vision grandi. Wel, cua vision ta mas grandi cu duna un educacion apropia, basico, na 80 pa 85% minimo di alumno cu ta bayendo scol y cu SKOA ta maneha? Giovanni Müller, Noticia Nochi. SKOA ta maneha por lo menos 80 pa 85% di scol basico. Parlamentario Andin Bikker ta pidi pa por lo menos pone prioridad pa aloca fondo pa scol aki.